dydd da I chi a chroeso i'n myfyrdod ni eto heddiw yma. Mae o'n bleser I gael eich cwmni chi fel ag erioed. Diolch ni ddechrau trwy air y weddi. Diolch ni weddio. Arglwydd, edrych arnom, tyred I o'r un plith. Boed i'n mawl a'n can a'n serch brofi thras fel gwlyth. Gad I thair sy'n fywyd gar trefi dan fy mron. Tyred, drwy dy ysbryd i'n plith I roed fa hon. Amen. Rwy'n dawn dy'r lluniad ni heddiw o Efengyl Mathew benod 25 ac adnod 14 I 30. Y mae fel dyn, a oedd yn mynd oedd ei cartref ac a alwodd ei weision a rhoi ei eiddo yn ei gofal. I un fe roddodd 5 cod o arian, I un arall 2, I un arall 1, I bob un yn ôl ei allu. Ac fe aeth oedd ei cartre. Ar unwaith aeth yr un a dderbyniodd 5 cod a masnachu â hwy, ac fe enillodd atynt 5 arall. Felly hefyd enillodd yr un a gafodd 2 god 2 arall atynt. Ond y sawl a dderbyniodd 1 god, aeth ef ymaith a chloddio twll yn y ddeiar a chuddio arian ei feistr. Ymhen cryn dipyn o amser daeth meistr y gweision hynny yn ôl, ac fe adolygodd ei cyfrifon hwy. Daeth yr un a dderbyniodd 5 cod a chyflwyno iddo 5 arall. Meistr, meddai, rhoddaist 5 cod o arian yn fy ngofal. Dyma 5 cod arall a unillais I atynt. Ar dderchog fy ngwas da a ffyddlon, meddai ei feistr wrtho. Biost yn ffyddlon wrth ofalu am ychydig, fe osodaf lawer yn dy ofal. Tyr di ymuno yn llawenydd dy feistr. Yna daeth yr un ar 2 god a dywedodd, Meistr, rhoddaist 2 god o arian yn fy ngofal. Dyma 2 god arall a enillais I atynt. Meddai ei feistr wrtho. Ar dderchog fy ngwas da a ffyddlon, biost yn ffyddlon wrth ofalu am ychydig, fe osodaf lawer yn dy ofal. Tyr di ymuno yn llawenydd dy feistr. Yna daeth yr un oedd wedi derbyn 1 god, a dywedodd, Meistr, gwyddwn dy fod yn ddyn caled, yn medu lle heiodd eraill ac yn casglu lle gwasgarodd eraill. Yn fy ofn, eithim achuddio dy god o arian yn y ddeiar. Dyma I ti dy eiddo yn ôl. A tebodd ei feistr ef, y gwas drwg a diog. Roedd it yn gwybod, meddi, fy mod yn medu lle heiodd eraill ac yn casglu lle gwasgarodd eraill. Dylid felly fod wedi gosod fy arian yn y banc a buasai fy eiddo wedi ennill llog erbyn I mi ddod i'w hawlio. Felly cymerwch y god o arian oddi arno a rhowch chi i'r un a chanddo 10 cod. Oherwydd I bawb y mae ganddo, yr hoddir, a bydd ar ben ei ddigon. Ond oddi ar yr hwn nad oes ganddo, fe gymeri'r hyd yn oed hynny sydd ganddo. A bwriwch y gwas diwerth i'r tywyllwch eithaf, bydd yno wylo ar hincian danedd. O, dwi'n siŵr eich bod chi fel finne wedi cyfarfod bobl ar hyd blynyddoedd y gallwn ei ddweud amdanyn nhw, dem yn nhw'n bobl dalentog. A fel arfer beth sydd gennym ni mewn golwg ydy bod gennym nhw rhyw ddawn neu rhyw sgil neu rhyw allu, falle bod o'n ddawn naturiol, falle bod o'n ddawn sydd wedi ddatblygu. Ond mae yna rhywbeth sydd yn dalentog am y bobl yna. Wel, o'r ddameg yma, y dawr y defnydd yna o'r gair. Ac os dyna fi bod yn ddigon ffodus yn ein plentyndod neu gan athrawon, bod yna rhywun wedi gweld rhyw ddawn yn o'n i, neu wedi gweld rhyw allu neu rhyw dalent, dwi'n siŵr eich bod chi wedi clywed rhyw frawddeg debyg I hyn. O, paid â gadael I dy dalent I fynd yn wast. Paid ei guddio fo'n y ddeir. Mae eisiau ti ddatblygu'r talent. Mae eisiau ti ddefnyddio fo fel bod ti'n gwella trwy'r amser. Ond er yn bod ni'n chi gweld pam bod y ddameg yma'n cael ei ddefnyddio mewn anogaethau o'r fath, y gwir ydi hyn, mae'n ddigon posibl bod y defnydd neu'r ddealltwriaeth yna yn gwneud ni'n fyddar ac yn hatal ni rhag clywed beth mae Iesu Grist yn ei ddweud go iawn. Rwy'n dychmygwch yn nawr bod gennych chi swm o arian a'ch bod chi wedi penderfynu rwan bod a'ch bod chi eisiau
I fuddsoddi fo, fel bod o'n cynnyddu mewn gwerth. Falle bod chi isio pensiwn neu wyliau neu beth bynnag ydy o. O, beth bynnag ydy'r rheswm, dych chi'n dewis tri chwmni a dych chi'n penderfynu, dych chi'n bod o'n beth anoeth i roi'r yr holl wyau yn yr un fasged. Felly, dych chi'n dewis y tri cwmni a dych chi'n disgwyl bod y tri cwmni yna yn mynd i gynnyddu gwerth eich buddsoddiad ar gyfer rhyw dymor sydd eto i ddod. Roedd ti'n meddwl Iesu Grist, rhywbeth felly ydy teyrnas nefoedd. O fel hyn, meddwl Iesu Grist. O gan ryw feistr gyfoeth sylweddol i'w fuddsoddi, a dyma fo'n dewis tri gwas cyfrifol i ddefnyddio'r arian ac i gynnyddu gyfoeth. I'r un cyntaf, mae'r meistr yn rhoi 5 cod o arian, neu 5 talent. Yn amser Iesu Grist, oedd un talent yn cyfateb i gyflog 15 mlynedd i weithio'r cyffredin. Felly roedd un talent yn werth 15 mlynedd o gyflog. Gallwch chi ddychmygu felly bod hwn yn cyfateb i 5. Rwy'n derbynnu oedd yr ail 2 talent, gwerth cyflog gweithiwr am 10 mlynedd ar 20. Ac nid dibwys oedd yr un talent a roed i'r trydydd gwas chwaith, achos roedd hwnnw'n cyfateb i gyflog gweithiwr am 15 mlynedd. Swm sylweddol yn wir, roedd y meistr yn hael yn ei ymddiriedaeth o'i weision. Mae bob un ohonyn nhw yn derbyn symiau sylweddol er bod nhw ddim yn derbyn yr un faint. Mae'n wir bod y meistr wedi bod yn hael iawn yn ei ymddiriedaeth i bob yr un ohonyn nhw. Roedd mae'n amlwg mai nid dameg am buddsoddiad ariannol ydy'r dameg yma. Sôn y mae o'n hytrach am drysorau gras, am yr hyn sy'n cael ei fuddsoddi yn yn calonau ni pan dyn ni'n derbyn neges yr efengil ac yn derbyn teyrnasiad yr un nefol. Rwy'n er mwyn i ni ddeall ergyd y ddameg hon, gydewch ni geisio deall a dirnad beth oedd gwrandawyr cyntaf Iesu Grist yn ei glywed ac yn ei ddeall pan roedden nhw'n clywed y ddameg am y tro cyntaf. Achos wedi'r cyfan ymhlith i bobl ei hun roedd Iesu Grist yn siarad, ac roedd gan yr iddewon fel y gwyddon ei gyd y ddealltwriaeth bod ganddyn nhw berthynas unigryw gydag arglwydd y nefoedd. Roedden nhw'n cofio hefyd mai trwy ras, trwy wahoddiad, y daith y berthynas na i fod. Meddylwch chi mae Dyw yn sôn fel hyn yn ymhenod 19 o Exodus, adnod 4. Fel hyn y dywedi wrth dylwyth Jacob ac wrth bobl Israel. Fe welswch ar hyn a wneithim i'r eifdiaid, ac fel y codais chwi ar adenydd ar yrod a'ch clido ataf y hun. Nawr, os grandewch yn ofalus arnaf a chadw fy nghyfamod, byddwch yn eiddo arbennig i mi ymhlith yr holl bobloedd. Oherwydd eiddo fi ar ddeiar i gyd, byddwch hefyd yn deyrnas, o ffeiriaid i mi ac yn genedl sanctaidd. Felly, o edrych ar adnodau o fewn i cyd-destun ehangach, beth dyn ni'n gweld ydy bod yr adnodau'n canolbwyntio ar ba fath o weithgarwch neu o fuddsoddiad ddyle fod wedi nodweddu'r bobl oedd yn disgwyl dyfodiad y meistr, oedd yn disgwyl y priodfab, oedd yn disgwyl y Mesia. A wnaethon nhw weithio'n ffyddlon neu a wnaethon nhw esgeuluso i braint. Felly nail mae awnelo'r ddameg yma a daioni a heilioni'r meistr. Mae'n amlwg bod y gweision mewn safle freintiedig, mewn perthynas agosach na'r cyffredin gyda'r meistr. I ddewis grasol ef oedd sail i perthynas, a chanlyniad y perthynas rasol yma oedd bod yn ymddiried ynddyn nhw gyda'r buddsoddiad, gyda'r arian yma, gyda'r talentau yma, er mwyn iddyn nhw i ddatblygu o'i dyfu fo, fel bydden nhw wedi datblygu rhywbeth erbyn iddo fo ddychwelyd ymhen cryn dipyn o amser.
A pan ddychwelodd y meistr, mewn ddiddorol sylwi mae bod y bobl yma'n derbyn gan molieth am lwyddiant i hymdrech. Arferchog fy ngwas da a ffyddlon, meddai'r meistr. Ond mewn amlwg mae, ac yn eglur iawn iawn, mae pen llanw'r gan molieth oedd dyfnhau'r berthynas oedd eisoes yn bodoli. Oedd hi'n berthynas rasol. Y nawr mae hi'n mynd yn ddyfnach eto. Tyr di ymuno, meddai'r meistr, tyr di ymuno yn llawenydd dyfeistr. Dyn ni'n cofio o fewn cyd-destun Efengyl Mathew bod teirnas nefoedd yn cael ei bortreadu fel teirnas, fel gwledd briodas, lle mae'r priodfab yn dod i gasglu briodferch. Dyn ni yn cael y gwahoddiad grasol yna i fod yn rhan o ddathliad llawer, llawer mwy. Yn wir i ddechrau mwynhau heddiw rhyw gymaint o lawenydd dyfeistr. Yn drydydd, dyn ni'n cofio heddiw yn bod ni'n byw rhwng dau fyd, rhwng y deyrnas a sefydlwyd yn nyfodiad Iesu Grist a'r deyrnas sydd eto i gyrraedd ei chyflawnder ar ei ddyfodiad ef. Bob tro y dawn ni at y swper, dyn ni'n dweud y geiriau yma yn bod ni'n cyhoeddi marwolaeth yr arglwydd hyd nes y daw. Felly mae Iesu Grist yn rhybuddio ni i fod yn ddoeth, i ddisgwyl cyflawniad i deyrnasiad ef. Ond os ydy'r deyrnas yn oedi, neu dyn ni'n teimlo bod yna oedi, falle bod y ddameg yma'n sôn ac yn rhybuddio ni am beth ddylen ni fod yn wneud yn y cyfamser. Achos beth sy'n gynnu ni wedi bod yna ddau o'r gweision ar sail i hymdrech, a'i llafur, a'i defnydd o'r buddsoddiad wedi ymdaflu i fewn i wasanaeth diolchgar wrth i ddyn ddisgwyl i ddychweliad. Tydyn nhw ddim yn gyfrifol am yr oedi, tydyn nhw'n yn gyfrifol am pryd bydd y deyrnas yn dod yn ei chyflawnder, ond maen nhw yn gyfrifol am be wnaethon nhw yn ystod y tymor yna. Ond be wnaeth y trydydd gwas tybed? Be wnaeth o oedd cymeryd yr arian a'i guddio fo yn y ddaear, cuddio'i dalent. A wnaeth o ddim hyd yn oed i roi o mewn cyfri banc credegol i ennill 1.25% o elw. Dim o gwbl. Mae'n ddiddorol chymod bod yn y cyfnod yma yn amser Iesu Grist bod yna drafodaeth ymhlith yr athrawon, ymhlith yr rabiaid, ynglyn â beth oedd cyfrifoldeb rhywun tuag at arian oedd wedi rhoi eich gofal chi. A allwch chi gael eich cyhyddo o esgeil ystod os oedd rhywun yn dwyn yr arian o'ch gofal chi. Ac fe ddeithon nhw rhyw fath o gytundeb fel hyn. Os oedd modd i chi gladdu'r arian yn y ddaear o dan 5 dwrn, llon dwrn neu 5 dyfnder o'ch dwrn, rhyw 20 modfedd byswn i'n meddwl, os ydych chi'n claddu'r arian o dan 20 modfedd o bryd, yna gallwch chi ddim a bod yn gyfrifol os oedd rhywun yn ei ddwyno. Rwy'n, yn ôl am resymiad y gwas felly, os oedd o wedi claddu'r cyfoeth a'i warchod o, doedd na ddim byd mwy y gallai'r meistr fod wedi ddisgwyl ganddo fo, achos wedi'r cyfan oedd o wedi gadw fo'n ddiogel. Ond fel y gwelwn ni o'r hanes, nid yna oedd farn y meistr. Gwas drwg oedd o, gwas diog oedd o. Nad oedd o mewn gwirionedd wedi gwarchod buddiannau i feistr, nac wedi defnyddio i gyfoeth i unrhyw bwrpas llesol. Felly, yn lle gwerthfawrogi fraint a'i ymddiriedaeth, roedd y trydydd gwas mewn gwirionedd heb adnabod chilioni i feistr yn y lle cynta. Doedd o ddim yn ei nabod o gwbl achos mae o'n dweud i fod o'n gweld o fel person o caled ofnadwy. Fydd o wedodd o fel hyn. Meistr, gwyddwn dy fod yn ddyn caled, yn medu lle heuodd eraill ac yn casglu lle gwasgarodd eraill, yn fy ofn eithym a chuddiod y god o arian yn y ddaear.
dyma'i ti dy eiddo nôl. Doedd o ddim wedi adnabod i feistr. Doedd o ddim wedi adnabod na gwerthfarogi'r berthynas roedd o wedi i alw iddo fo. Na gyd oedd ganddo fo oedd yn lle perthynas lawen dim ond diogi hunan gyfio. Canlyniad hynny oedd i fod yn cael ei fwrw i'r tywyllwch eitha. Ond beth mae hynny'n olygu i ni fel unigolion neu fel cynulleidfaoedd pam y Dyw yn gosod talentau ysbrydol o fewn yn cyrraedd? Wel, yn y lle cyntaf gallwn ni ddweud fel hyn. Dyna ni yn ffodus iawn iawn yn bod ni'n bobl sydd wedi'n magu mewn gwlad lle mae yna feiblau ar gael, lle mae yna gymdeithas o Gristnogion ar gael, lle mae yna emynau cyfoethog gyda ni. Mae yna fyrdd o drysorau wedi rhoi ni. Y cwestiwn ydy, a dyn ni'n defnyddio'r talentau sydd wedi rhoi ni i'w datblygu nhw ac i'w meithri nhw yn ein dydd ac yn ein cenhedlaeth ni. Fel cynulleidfaoedd, fel unigolion, ydyn ni'n fodlon buddsoddi beth sydd gyda ni gan fentro hyd yn oed golli beth sydd gyda ni. Achos mae hynny'n gallu digwydd weithio, yn dydy. Ydyn ni'n fodlon mentro er mwyn cael gweld yn ffydd yn cynyddu. Mewn ffordd, beth mae'n gofyn i ni wneud ydy hyn. Beth bynnag yw lefel o ffydd dyn ni wedi gyrraedd yn barod, bod angen i ni ymestyn y cyhyr hwnnw er mwyn iddo gryfhau. Wrth i chi ymarfer, mae'r cyhyrau'n cryfhau. Gweithredu ffydd sy'n cryfhau ffydd. Rwy'n, efallai'n bod ni wedi clywed dros y blynydde am wahoddiad Iesu Grist i ni ddod ato fo. Falle bod ni wedi deall y geiriau myrdd o weithiau, ond efallai bod ni rioed wedi mentro i gymryd y cam yna o fynd ato fo yn hunain. Beth am gymryd y cam cyntaf yna heddiw? Beth am fentro allan? Ac os ydyn ni wedi camu yn y gorffennol a wedi dechrau ffeindio bod yn calonen oeri, wel gadewch ni beidio'g aros yn y fan yna lle ydyn ni'n cuddio'r dalent, ond ymestyn y cyhyr yno o ffydd fel bod ni yn ein dealltwriaeth ac yn ein gweddio ac yn ein ufuddod ni, yn canfod yn hawydd ni i brofi llawenydd y meistr yn cynyddu. Felly, mae'n golygu fel unigolion, fel cynulleidfa, yn bod ni'n gweithredu ffydd trwy ddarllen y myfyrio yng Nghaer Dyw, trwy weddio, a cheisio dealltwriaeth ddyfnach o rychwant cyfoeth ein profiad o ras. Mae'n golygu rhannu tystiolaeth yn ffydd ni gyda phobl eraill. Mae'n golygu ystyried ein defnydd ni o'n cyfoeth ni, o'n hamser ni, o'n gwerthoedd ni. Mae'n sôn am sut ydyn ni'n defnyddio'r hyn sydd yn yn hoes mewn gwasanaeth llawen o'n meistr. Diolch ni weddio. Arglwydd, caniatâm i werthfawrogi o'r newydd gymaint wyt ti di ymddiried i ni eisoes yn Iesu Grist. Mewn tawelwch yn awr, dwi am dygeisio di o'r newydd. Arglwydd nertha fi i ddatblygu'r dalent o ras a ymddiriedwyd i mi. Fel y medra fod yn was, da, teilwng a ffyddlon, sydd wedi paratoi ac wedi fy mharatoi ar gyfer dy ddyfodiad di. Fel y caf trwy dy ras a heilioni di eto, gael mynediad i mewn i lawenydd fy meistr.